Ko te 10, 80 anake te rongoā hei patu i ngā kīrearea e kai kikini nei i ngā rākau taketake me ngā manu taketake o te wao. Koirā tā tētahi o ngā māngai matua o Te Papa Atawhai, tā Hohepa Harawira, hei whakautu māna ki te tini e whakahē ana i te 10, 80 ki runga kōtui pāpori. Anei rā te pūrongo a Edena Smith. He taupatupatu mō te oranga o ngā taonga tuku iho, whakahē mai, whakaae mai hoki. I ngā tau kua pahure ake, he maha ngā kairangahau kai te ata kua ata titiro ki ētahi atu aronga whakamua, huarahi pai ki te whakakore i ngā kararehe kino. Koira te kaupapa. Ko ngā kararehe kino kei te tāmia e ngā taonga o ā tātou mātua tūpuna. Heoi, he tokomaha ngā tāngata e whakahē ana i te 1080. Is poisoning your whenua tikanga. Hei tā rātou, kei te taka ngā paitini ki roto i ngā wai māori, ehara ko ngā paihamu anake ka patua. Ko te whakahoki a Te Papa Atawhai, e mārama ana rātou ki te pūtake o ngā whakahē, engari kāore he paihana i tua atu i te 1080 i tēnei wā tonu. Koira te paihana pai i tēnei wā, koinei te aronga pai i tēnei wā, kei te, kei te rapu haere he huarahi e pai ake i tēnei o ngā paihana a te 1080. Hei tā Joe Harawira, kei te whai whakaaro anō rātou ki te āhua o te tohatoha i te 1080. Ko te whakatakoto pea te te tino raru ki ki wa tātou ki a rātou kei te whakahē, kei te whakatū i ngā mea hopu, i ngā paihamu wērā mea, engari ko ētahi o ngā ngā maunga, ngā wērā ngā pari, kāre e pai te te tuku te tangata ki wērā o ngā ngā wāhi. Nō reira, i tēnei wā ka haere tonu ngā mahi kia kitea rā anō he ara pai ake e tiaki ai te wao nui a Tāne. Irana Smith, Te Karere. Hoi anō rā, kua hia wiki nei a Te Karere e pakirehua ana i te kaupapa nei mō te 10, 80 ki runga i wā mātou tūāpapa kōtui pāpori. I pātai atu mātou ki te 80,000 tāngata e hono ana ki tā mātou whārangi pukamata āe rānei he kino te 10, 80. 900 i whakautu, 800 o rātou i whakatairanga kanohi riri. Arā, ko te kanohi riri he tohu o tā rātou whakahē. 80 noa iho i whakatairanga manawa aroha, he tohu o tā rātou tautoko i te whakamahinga o te 10, 80. Heoi, tārake ana te kitea, ko te nuinga i whakahoki kōrero mai ki a mātou i runga i tā mātou whārangi pukamata kei te whakahē i taua tāoke 10, 80. Ki te pīrangi koutou ki te whakaputa whakaaro, whakatoitoi atu rā ki tā mātou, otirā me kī pēnei au tā tātou whārangi pukamata a Te Karere.